Fáilte go dtí An Féidir Leat le Caoimhe Maigh Cuilinn. An bhfuil sibh réidh? Tá muid réidh! Tá Andrea chun Caoimhe agus an Bogha Báistí le Siobhán Grogan agus Róisín Curé ón An Gúm a léamh dúinn inniu. Táim ar bís mar is aoibhinn liom an leabhar gleoite seo. Haigh a chairde! Seo í Caoimhe agus an Bogha Báistí. Haigh, is mise Caoimhe agus bíodh an ghráin orm ar thorthaí. Bíonn Mamaí i gcónaí a rá go bhfuil torthaí go maith dom. An maith leat an bogha báistí? a d'fhiafraigh Mamaí díom lá. Is aoibhinn liom é! arsa mise. Má itheann tú toradh gach lá agus an seachtain seo chugainn beidh bogha báistí agat ag deireadh na seachtaine. Tá go maith, a dúirt mé. Dé Domhnaigh. Thug Mamaí sútha talún dom. Is fuath liom sútha talún! a dúirt mé. D'fhéach mé ar na sútha talún. D'ith mé ceann amháin. Ní raibh sé go dona. Go deimhin, bhí sé go deas! D'ith mé ceann eile. Ba ghearr go raibh na sútha talún go léir ite agam. Sútha talún a bhí ag Caoimhe inniu. Dé Luain. Chuir Mamaí oráiste i mo bhosca lóin. Is fuath liom oráistí! a dúirt mé. Dúirt le mo chairde, Saoirse agus Cillian, nach raibh mé sásta le mo lón. D'fhéach mé ar an oráiste. D'ith mé píosa amháin. Ní raibh sé go dona. Go deimhin, bhí sé go deas. D'ith mé píosa eile. Ba ghearr go raibh an t-oráiste go léir ite agam. Oráiste a bhí ag Caoimhe inniu. Dé Máirt. Chuir Mamaí banana sa leite agam. Ní maith liom bananaí, a dúirt mé. D'ith mé greim den banana. Thaitin sé liom! D'ith mé greim eile. Ba ghearr go raibh an banana go léir ite agam! Banana a bhí ag Caoimhe inniu. Dé Céadaoin. Chuir Mamaí úll glas i mo bhosca lóin. B'fhéidir go mbeidh sé ceart go leor, a dúirt mé. Dúirt mé le mo chairde go raibh mé ag tnúth go mór le mo lón. D'ith mé greim den úll. Neam neam! Bhí sé blasta! D'ith mé greim eile. Ba ghearr go raibh an t-úll go léir ite agam. Úll! a bhí ag Caoimhe inniu. Déardaoin. Chuir Mamaí fraochán gorm sa leite agam. B'fhéidir go dtaitneoidh siad liom, a dúirt mé. D'ith mé ceann. Neam! Neam! Thaitin sé go mór liom. D'ith mé ceann eile. Ba ghearr go raibh na fraocháin gorm go léir ite agam. Fraocháin ghorma a bhí ag Caoimhe inniu. Dé hAoine. Chuir Mamaí pluma i mo bhosca lóin. Ceapaim go mbeidh sé blasta, a dúirt mé. D'ith mé greim amháin. Neam! Neam! Bhí sé an-bhlasta! D'ith mé greim eile. Ba ghearr go raibh an pluma go léir ite agam. Pluma a bhí ag Caoimhe inniu. Dé Sathairn. Thug Mamaí caora finiúna dom. Táim cinnte go mbeidh siad blasta, a dúirt mé. D'ith mé ceann amháin. Neam neam! Bhain mé an-taitneamh as! D'ith mé ceann eile! Ba ghearr go raibh na caora finiúna go léir ite agam. Caora finiúna. a bhí ag Caoimhe inniu. Tar éis 7 lá, dúirt mé le Mamaí, D'ith mé torthaí gach lá. Anois, cá bhfuil an bogha báistí? Fan nóiméad agus gheobhaidh mé é, arsa Mamaí. Chuaigh sí isteach sa chistin agus tháinig sí ar ais agus pláta mór aici. D'fhéach mé ar an bpláta. Bhí sé lán le torthaí. Ní fheicimse aon bogha báistí, arsa mise. Ní fheicimse ach torthaí! D'fhéach mé ar ais ar an bpláta. Ansin leath na súile orm. Cad a bhí ann ach bogha báistí. Is aoibhinn liom bogha báistí! Agus anois is aoibhinn liom torthaí freisin. Bogha báistí, a chara. Go raibh míle maith agaibh. Caoineog torthaí. Féach ar an aghaidh déanta as torthaí. Banana. Oráistí. Fíonchaora. Fraocháin ghorma. Sútha craobh. Úll. Gearr na torthaí ina dha leath. Fáisc na horáistí. Doirt an sú oráiste isteach sa chrúiscín agus ansin cuir na torthaí boga isteach sa chrúiscín. Gearr an t-úll ina phíosaí ach bígí cúramach! Ansin gearr an t-úll ina phíosaí beaga bídeacha ach bígí cúramach leis an scian, caithfidh duine fásta bheith in éindí leat. Agus ansin gearr an banana ina phíosaí beaga bídeacha. Ansin cuir na píosaí úill is banana isteach sa chrúiscín. Cumasc na torthaí agus sú oráistí le chéile. Doirt an chaoineog torthaí sláintiúla seo agus bain sult as! An féidir leat na dathanna go léir a rá? Feicfidh muid anois na dathanna éagsúla a bhfuil ar fáil timpeall an tí! Seo dearg! Féach ar na rudaí go léir a bhfuil dearg! Dearg! Is maith liom an dath dearg! Oráiste! Féach ar na rudaí go léir le dath oráiste! Oráiste! Féach ar na rudaí difriúla le dath oráiste! Buí! Is aoibhinn liom buí! Buí! Tá a lán rudaí difriúla ansin le dath buí. Glas, Féach ar na rudaí a bhfuil glas. Glas, Is breá liomsa an dath glas. Gorm, An bhfeiceann sibh na rudaí a bhfuil gorm? Gorm, An dath is fearr liom ná gorm. Corcra, Nach deas na rudaí a. A bhfuil corcra? Corcra! An bhfeiceann sibh na rudaí deasa le dath corcra? Ildaite! Is aoibhinn liom rudaí ildaite! Ildaite! Tá a lán dathanna difriúla anseo, tá sé ildaite! An féidir leat na dathanna difriúla a rá? Bígí linn, a chairde, mar tá siad le fáil ar fud na háite! Sin liathróid oráiste. Sin gorm agus dubh. Sin buí. Sin liathróid bán agus dubh. Sin corcra. Sin bándearg agus dubh. Sin liathróid buí agus dubh. Sin gorm agus dearg. Seo liathróid ildaite. Seo é mo liathróidín beag. Tá mé chun rán deas a dhéanamh le mo liathróidín beag. Suas is anuas leis, suas is anuas leis, suas is anuas leis mo liathróidín beag. Ó lámh go lámh leis, ó lámh go lámh leis, ó lámh go lámh leis mo liathróidín beag. Timpeall mo cheann leis, timpeall mo cheann leis, timpeall mo cheann leis mo liathróidín beag. Anonn is anall leis, anonn is anall leis, anonn is anall leis mo liathróidín beag. Ó lámh go lámh leis, ó lámh go lámh leis, ó lámh go lámh leis mo liathróidín beag. Suas is anuas leis, suas is anuas leis, suas is anuas leis mo liathróidín beag. Maith sibh! Slán anois is go raibh míle maith agaibh a bheith linn inniu. Tá súil againn go dtiocfaidh sibh ar ais le haghaidh an chéad chlár eile, An Féidir Leat?